binati o minahal kong Matalunon. Okay, doon na ikuan ha, barbecuehan di sa dapit sa kuan guys, Matalo Municipal Plaza. Naniatbang diri sa kuan, naniatbang sa I Love Matalom. Okay, soroy na mo diri guys na no, I Love Matalom unya na atbang. Adunay barbecuehan nga baligya dire ang Solas Barbecue and Warehouse. Okay, so no guys, dire sa to ang kuan, Solas Barbecue. Okay, anis natay balot po dire ha, katong mukha og balot, natay available dire guys. There is kapit sa I Love Matalom Plaza, sa Matalom Municipal Plaza. Atong suruyon ha ang natay barbecue na may brother, natay baligya dire guys. Okay, good luck o God bless ka atong tanan.